Wadya natan ed sien, abanon. Miponsia tayo ta sien, narasan ak lan maong. Agak la mangakan. Ya. Agko kabat ya, agko kabat jay, sien. Agko kabat so makan okasyon jay. Tan aya may ibabaga dan Ponsiano challenge, kumbaga. Imbiten ko raramay sien. Aramay Ponsiano diad San Carlos, diad Pangasinan. Bila kayo dia, ta miponsia tayo. Walay narerengel ko manayan, walay ponsiana ditad sien, diad kuanta no taga Inerman. Nababaingan ak, anggapoy tsinelas eh. Papira? Asumpal lay dasal. Panangan la, oh. Si Mama. Ayun, asumpal lay dasal. O, dia la may managdasal ni. Mama! Abi nga! Bakit? Amo pong luteng tan lasi, ah? Ano yun, tani, nasumpal la may dasal. Isusumpal da la may dasal. Magano la kono. Ay, pala. Asumpal ako na may dasal. Ha? Oh, nagdakanan ta, nabangles tan. Sigurado ni, wala ni videoke. Ta, sumpal ako na may dasal. Natilad pa mi akan tila. Ti kababaing. Oo. Taba-taba. Sa taba-taba, makapa-high blood. Oo, yun. Pasya, no? Paminsan-minsan na ba? Ay, nia, may gawayo. Nia, may gawayo, ay. Nia, nia, nia. Nia, nia. Ang dalaw. Ay. Gawa to kaya. Pag di naubos to ay, dadagdagan tapos iuuwi, ano. Masiba. Amay, amay lang. Pati la, pati la. Sige la. Oh, nandiyan ka sa kwarto kasi. Nagalit si uncle mo. Nito, kulang. Oo nga, ba't hindi kumakain? Baaw yun. Dito kayo dalawa, oh. Dito kayo para dito na. Yan, kain ng kain. Parang kuwan. Ayan, nabuas, anggapo la. Ito. Taliwan mo la. Maliw ko la. Bibilin mo na lang. Mabli karni. Ni? Wala na may pulutan na binibili. Binili, tanggal mo. May piso. Ang gala, malala ko eh. Lang di pisi-pisi. Andi la, walay ikil. Amay pispan to, ya. Pispan na? Panta. Napigilan ko to eh. Salahok. Ate kilo. Ano mo na? 130, 150 ba? Di ba, pakanto eh? Kabataan. Yaranak ko, ah. Ano to, ah? Dua. Dua abroad mo? Wala lay manugang ko. Wala abroad na. Wala la, pinakasanda itin. Nanay. Nanay. Ito na lang, ito na lang. Te. Ito, ito. Komplikasyon pa da. Bakit tinibro naman? Ay, doktor, ito sinibro na. Minsan, high blood. Ay, high blood. Lagi sa rin, gulay, ah. Hindi lang. Nangkot si kayo di man, ah.